ngigel apa? Kan setengah Dék Bayuné. Hah? Ngigel kidang kencana. Ngigel kidang kencana? Iya, tuh. Nih, sekarang. Yakti. Apa ya gitu? Ada apa pasti? Eh, aja lo, aja lo. Tapi ini kudu repot, eh, kau udah macam kali. Eh. Yang ganteng. Yang Aja malu terima deh. Sekarang atas gimana tuh? Atas. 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 Kali angka tersebut lagi. Kali, apa sih? Angkat tuh, angkat. Eh, kéngkénan tuh. Amoné potong aé badan basang. Badan basang apa badan nyonya gitu? Pas papat ya udah nyonya. Adi papat, cén dua. Eh, eh, dua. Ade, eh, dua. Oh. Ih, nyet, eh, dua, nyet. Ya, itu ada nyonya. Ah, sing nyapa tinggal bilang ke cano mesti anu aja. Oke, kan? Tinggal manuk rawa kan, ah? Yén kénten yang setuju tuh. Hah? Satu kecamatan kali cang yang naik ini. Ini boleh ngusik apa nak mai balik cang ini. Duh, ngejar bayi ibu. Ngejar, sekan-sekan ngejar, ibu ni liut penonton eh. Yang mana usah jangan yang besing ni. Usah, usah, usah. Ah. Semangat kan dulu manusia nukung cang ini baju ini. Sing ini sing kéto mancing. Kadang man, kadang sing. Nek dini raga nyejek karpet barak. Biasa anak raga di Parang nyejek batu mangan-mangan. Kawan ada karpet barak nih. Barak tu berarti berani. Tampil dini di PKB. Gas kencang nak desa uling musa. Kegedenan bayuné berasa kan jadi suba. Ija Pak Bupati sing tinggal ini ya. Swastiastu Pak Bupati. Iki pemuda jagat Klungkung iki. Wah, luar biasa gerbaga-gerbaga. Apa kata orang ini? Siapa? Mula-mula saya jadi sekarang ini. Jangan mula sana. Coba cepat, cepat. Duh, semangat, bobo, sambil semangat saya jadi. Ini raga ngiringin Anggarapati, ngelah raja Anggarapati, tiga raja, mesti buduan-buduan. Kata raga mesti minum buduan. Ah! Sing raga didian ini wah wewe namanya kakak jadi ini. Eh, jangan sini. Aduh, sudahlah, ada aja, jangan gitu, terpojok di kelingking, saya jadi megang gitu. Nah, ini kayak aja. Oh, dan lu. Ada gitu, coba, oh, gitu sih, dia masuk gitu. Kansa. Kansa. Apa nak cek kansa, dia cang bacot kayak ini. Oh, gitu, aku gitu nih. Tabit. Wah, enggak, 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 tabit, enggak, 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 enggak. Itu ke anak orang tuh. Waduh. Bapak harus semut. Eh, bangga saya raga ger ni, Bu, Bu, enggak sih tuh. Enggak malih raga ni, blok-blok ini, balik sama ini. Nah. Mau main sebelum. Mungkin ada kawasan sih, ada cang. Cek lega atin cang. Bener anak kecil lega. Mang tadi ini pentas kasih. Ah, pentas ini. Di kalangan kajen, di kalangan Ayodhya. Tak ci saja dia buat kalangan tajan orang kecil ni. Agak ngelek nih. Lek, itu udah apa sih, lek, udah apa ni, lek. Agar pentas lah. Penyakit kamunya besu. Kenapa kan sih lo? Oh, hanya kan pecah ping molas. Sama ci bang salah ni nah. Mun sistem ini kurang mengejar, nyo, nyo alih. Apa ini? Sing boleh dunia sih. Ah. Yén di jumah beli campurin banyu, sing nyak banyu. Nya nyak beli banyu, cang sing nyak beli, maksud. Tuh, gua maksud saya. Oh, gitu. Sing nepuk pansan apa deh? Ah, tinggal tunang cing balik ke sini. Sing pun awal tiga ya. Cang nggak nyuang tunang cing sing ya. Cing nyuang. Oh, cang orang nyuang. Hai, tinggal aja, cang, weh. Dah, pasang, cang. Betul, nah, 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 nah. Cang ampura né, cang susah-susah ngalih ci nyuang. Mai cabang, cang terus sama ci lagi. Ya, saya tahu cang baca ini maksudnya. Mai, maksudnya. Ampura terus. Cilaka cang mai ngajak karpet barak dini. Lu orang karpet barak, orang aja sing jak karpet barak, dini ci jak ngaé-ngaé. Kenapa karpet né? Oh, benar-benar barak. Masih ada barak tuh apa artinya? Barak. Oh, benar artinya. Darah. Darah. Darahku. Darahku. Putih tulangku. Masuk gigi ci putih barang né. Berkibarlah bendera merah putih. Buat ci, oh. Itu ci nak seni, pantas lah. Sing lanang ci milu seni, Mas, ya? Anak cang ngangkat bus lawarin. Ci asal buat masih bakal. Satu. Proyek ada dua. Ya. Analitis dua. Proyek kan buat dua, cai gak ada ci tuh kuasa proyek mega. Wah. Orang bilang dia jaga cara. Macam apa jak isin bakat ini. Wah, sampai ini cincin ini pada kantor. Ya, astun sing berbakat di seni. Cang. Apa? Sap, sini, sap, nih. Sap, sap. Apa cara juga sini? Apa udah orang seni rujuk naskah? Ya, cang, sap, engké mah. Ah, ini apa kecap itu lah. Ya, itu cang, sap, cang, sap, gedé ke masyarakat ini. Eh, tuh bocah ini ada gedé, tuh bocah demam. Iya, demam tuh. Ini, ini, ini. Yé, ci, cang, ya, ci, melestarikan seni budaya drama gong. Yang kalau Renci. Rencang tuh, nah, cocok saya ketimbang gaul budak ini melestarikan. Oh, ini gaul budak, kalau Renci melestarikan, yang masalah, ada nomor satu. Oh, yang gua masuk ke mall, mundur. Apa udah kasih ngerti orang jelasan bukti? Ah, saya perlu doang, saya kasih. Itu yang cilik dulu. Si tawang si cang dadi bos cénéng. Dadi bos. Mampir sini, mampir sini. Pis apa nih? Maknya tuh pis kertas tuh. Tawang cang nih pis kertas. Gunaan pis nih, cuma cang kan gede. Tawang si dewasa ci misi bos. Mati pis atas. Ya kalau gini kali pis. Makelo cang muarakan jak dua gong gedé. Para jani cang tawang aluh kali pis. Oh. Makanya ci harus marah jak cang. Oh, berarti. Cing dua gong gedé cepet ngekilit. Oh, nah, bicara bunyi cepet ngekilit tuh. Cak orang bos dia menang pis tuh. Ini lega. Ini kan barang orang bos. Ini orang bos tuh. Ini orang si bos tuh. Duit asalnya. Bos, pernah berber bos. Oh. Mangga satu. Oh, satu mangga. Halo. Cang gampang, lebih. Cak kumada. Cang sebenarnya lek ide bisnis kita ide. Lek ide, sing yang ide. Di rumahnya, di singnya. So, sing rute gitu, sing ini, sing gitu, ini terus dia belum atus, anak cewek. Alih cewek, yén masalah cewek, cang mau ngurus, ya cewek model lengker alih situ. Paman 200 itu ada ngejar di yang mau sini. Oh, ini 200 nih, bara-bara, bang cang cen dulu nah. Oh. Eh, barak nih. Oh. Barak peti bani itu gimana? Oh. Nih, nih, nih. Oh. Ya. Nih. Oh. Cewek model lengker alih sini. Cang tuh modelnya yang berkelas. Berkelas. Oh. Oke, contoh tuh. Satu. Ini kelas satu, kelas dua, kelas dua. Situ nak kelas, tu nak kelas SD. Si bos belok ini mah takon kan dia sudah duni bang. Belum kan duni cari ini buat satu. Satu. Ya. Jadi bahaya. Dua. Rasa banyak. Tiga. Duh, cara budi hai tu. Empat. Ada empat. Lima. Lima sing ada. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Oh, iya. Oh. Sing ini sing gitu, antar cara bayar sudah. Nah, nah, siapa ngurus tu? Jangan dulu. Ah, oke. Oh, mantis, Bang. 400. Sata, bang orang bos. 400 kali cewek. Sana iceleng sing tu, cang menyuang jang ni. Jang lu di sini. Ratu Déwa Agung ling pidan. Sing ngelah ati Ratu Déwa Agung. Ke PKB Ratu Déwa Agung ngaba igelan kéné. Sing ngelah ati. Hanya ngigel polisi walék itu. Itu lah kamu lihat jadi lawan. Ini urusan Ratu Déwa Agung, kan punapi. Tak petang-petang sing ada buat Ratu Déwa Agung. Lagi kena nyanyi. Nak dini kelawan lho. Iki doa yang dimuliakan. Mani yang cuma kéngkén sih ngelah tadi lho. Inggih, Ratu Déwa Agung. Ampun, ya, Ratu Déwa Agung. Lho, lamunnya yung penontonnya di balik lah. Lah rajan cai lho. Ya, ya, tadi raja, Ratu Déwa Agung. Ini ini dekat ini dari raja sih, kalau tidak dari raja. Ratu Nabi, Déwa Agung. Yén iraga yén ngajegang tradisi drama gong ini lho, Mang Rawang. Raga itu generasi tanggung. Apa artinya tanggung? Orang tua sing, orang bajang sing. Di tengah-tengah yang mengaku orang tanggung. Yang penting jadi raga kembali ngajegang tradisi drama gong ini. Banyak konyangan anak sami, konyangan di raga sareng sami. Lega kepada raga ini. San. Yén titiang Ratu Déwa Agung melestarikan, yén dikelurin Ratu Déwa Agung. Titiang Ratu Déwa Agung. Biji-biji bilang kira-kira. Nah, gelar kari mapayas Ratu Déwa Agung. Mapayas, wah, gelar dadi raja ini nyaman sih, payas men sebenarnya dadi raja ini. Nah, gelar mangkin beliang-liangan sareng titiang Ratu Déwa Agung. Beliang-liangan orang sing mancing. Iya, ti. Ratu Déwa Agung. Intinya mancing-mancing terus. Nah, mangkin digelar dados bos céléng, Ratu Déwa Agung. Bos céléng orang sing ini mancing. Iya, ti, Ratu Déwa Agung. Balik lah curiga lo. Nah, gimana benar? Ratu Déwa Agung curiga. Nah, gelar kehilangan keris di zaman. Sing keris gelar di mana kita nyaman gitu loh. Ini, yang dikira tuh. Ini kemak terus gelar ini mah. Ini kira-kira. Ini jadi bukan karena lima ini. Wah, ini keris gelar lo. Keris niki. Ah, itu gelar lo. Niki. Tuh, keris tuh. Itu gimana lo? Niki lagi gelar, memang gelar, Ratu Déwa Agung. Besekan memang dimanji keris itu. Jadi, Ratu Déwa Agung. Saja lo. Saja. Nah, yang kedua, alih penyaman ini. Lah, kan balik, sedangkan itu biji, Mang. Ini, oke, ini yang Ratu Déwa Agung. Nah, tahu dah lo. Ini jadi jalan, gitu. Wah, masalah. Sanak kena masalah, ya. Selama sama bocil salah apa? Iya, sih, bocil awang. Apa dah, gimana? Bocil awang, cari cici, Mang. Wis badan jalan, Bang, cicang tuh. Cak, tuh, balik, balik, Déwa Agung. Cak sing menawang untuk Déwa Agung bilang pis. Hah? Ya, Agung. Namanya gimana? Wis apa, Bang? Itu namanya gimana? Wis, wis, wis badan jalan, Déwa Agung. Kan wis badan jalan. Kan, Déwa Agung. Sing wis telah mati di bulan kepulauan. Ya, ini udah minta jalan izin, Déwa Agung. Sekar sing cuma wis jalan. Sekar, Déwa Agung. Yén kéné cai pasti ci dadi kesulitan dengan banyak-banyak telah dan kejam ini. Ci mak gaé memaling. Pasti ci dadi kesulitan dengan banyak. Juga cai akan mati antah ini. Mati ci jadi lar. Alah, dah masih ada ci lar. Mati jadi lar. Mati lar. lima ada lagi. Sing di sana. Mangkin, mangkin dia, mangkin jana, mangkin Betara. Adi makelo ci, Lur. Takut lah begini, Lur. Ratu Betara. Niki canang. Ora ada sakit pijo niki. Lurus mabaos. Adi canang dah itu rajai. Ini medalé dari Sabang sampai Merauke. Sing sesari. Mangkin, mangkin titiang lagi sesari, Betara. Duh, Lur. Kan Lur tak ingat sesari, Lur. Ojo, Lur, gelas kaputus. Sudah dikiris, pelaran kita. Mangkin. Duh, Betara. Tok, tok, dinas kes, kados kiris. Ini dah kacung nih, dah jamu. Si demen mencret nih, Betara jadi kiris. Tuan ngerti kiris, ini yang Agung. Nah, yang gitu, pasti menonton lah, kelas yang aku kes. Nah, iya, Agung. Kes berakhir lah, udah ada yang kejam. Duh, Betara. Niki canang ampun daging sesari. Lurus, Duh, Betara mabaos. Eh, cium dia. Eh, mincaknya mayang aja kena tali di sana. Ini sing bedik-bedik kan sing aturan di sesari siup ya. Mon kudu Ratu Betara. Nak Betara panggal sugih, maka paling 300 tali, mana panggal sugih dari mana? Dah, iki nak tongkrongan Ratu Betara. Betara mata sesari. Hah? Yén kéné parilaksanané, nyemak gaé maboya, mamalih pipis, dan misi ngaé-ngaé kerauhan. Sutet sané jani, cai lakar matiang lah. Ayo, gé, urusan, urusan. Yén kéné, kéné, kéné. Udah, Dwagung. Jangan ambil jinah, Dwagung. Jangan céléng-céléngan, Dwagung. Jangan tiga ambil, jangan ambil jinah. Ada. Kamu istilahnya lah. Itu, ampun, aku makin wayang cici sampai segala. Nah, yang ben mani-manian, yang perlu, yang wis, si ngomong, yang punya. Dan mak gaé maboya, mak gaé mamaling. Vaksin di dari penjelasan, yang banyak, banyak pekerja ini. Memang yang tidak bagus. Ya, jadi, itu jiwa, jiwa, jiwa. Cuma ya, tuh. Oke. Itu anu ada pis tuh, Bang Cang Citu. Makasih. Bang Cang Citu, nah. Bang Citu. Pura-pura kerauhan, pang bakat pis Dwagung pét kilit tuh. Nak awak cang belakang jelar. Ya, ci sing gitu, ci, sing mampus. Ci mampu jak cang. Menyama, tapi ci nyudrok jak cang nuling bumi ya. Menyama, menyama, aduh. Apa? Ya, Dwagung. Siapa sih jak tuh itu? Kan kencang, Dwagung. Halo, ngapain kita tuh? Ini dulu. Coba tak kau tahu yang di dunia itu, lah. Muda. Lah, cuma mau lah, miskin lain lah. Oke, jangan ke campur dulu. Aduh, aduh, aduh. Halo. Ini apa tuh? Apa? Pamekas kayun bilang jani, unduk kebajangan gelah, gelah suba bajang wayah, bagus gelah suba bagus, sugih masih gelah sugih-sugih. Walen kanti jani gelah mudah gelah tunangan. Aduh, Dwagung. Sampunang Ratu Dwagung sumanang saya. Mangkin titiang rereh Ratu Dwagung tunangan. Lanjut nih. Iya, ati niki Ratu Dwagung. Kunci tempel lah. Jadi Dwagung tiang dulu lah koleksi. Tapi kan karena dagang gitu. Ayo, Pak. Ayo, Dwagung. Nanti ini bajang-bajangan. Ya, ulang ini pulang. Ini bajang, ini bajang, bajang. Nah, yang itu paling lain, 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 lah. Ini urusan Ratu Dwagung. Ini dulu. Iya, Gusti Patih. Ratu Dwagung. Titiang taken lain mangkin, Ratu kan wénten pacang aturan titiang ring linggih Palungguh Cokor Déwa, Ratu Dwagung. Untuk apa dong, Paman? Ratu Dwagung, Ratu Kartika ring jagat Sinduraja, pacang wéntenan pasiwa malih. Daging pasiwa mara punika boya tios. Sang sapasira ja sané mastayang ngunus pusakan Ida Anaké Lingsir, nika pacang kaadepang Ratu ngentos linggih Ida. Tur malih kajangkepang sareng putrin Ida sané mapesengan Diah Atmeswari, Ratu Agung. Ratu Agung. Wénten berita becik niki, Ratu Agung. Saja, lan. Paman, yén saja bumi kita atur pamané, gelah masadia lakar kamiletin Paman itu. Yén nawang gelah ngidang, kadua gelah manut kuning. Ngidang agung, ané nomor dua, karabian, ajak Diah Atmeswari, Paman. Ratu Agung, riantukan titiang akéh mangda swala patra, titiang nusul mapamit, pacang édaran swala patra Ida Anaké Lingsir. Nah, lautang, Paman. Adi ada patih berage, ini, ini ya. Cai nak betul, cai. Kabéh kain basah cici sambung, ah. Kain sudah beli aku berage. Nak, cai. Sama saja. Patih dulu, jaga patih berage. Atur. Ya, Agung. Mapan kéto atur Paman Agung tekén gelah. Jani kayun gelahé lakar ngembetetin Siwa Maran itu. Malah alih malu adin gelahé. Ya lakar ajak gelah ka Singaraja. Ya, Agung. Mangké ngejar, Agung. Nah, laut, laut. Beli Agung. Dados prana kata pesan, beli nak giling titiang. Nah, wénten napi, Beli? Jangan dibuang tiang meski kiaran. Adi, apa krana beli ngelawan adi, lakar ada baosang beli, ditu di jagat Singaraja, ada kasiwa marang. Apa tu, Beli? Isin kasiwa marang itu sing ja ada lem. Ah. Yén ja ngidang ngurus pusaka sang nata ratu ditu, ja lakar kaadakang ratu. Tur kajangkepang sareng putrin Ida. Keneh beliné déwa ajak beli kemu, yén nawang déwa ditu manjana. Eh, ide pantes, Beli. Ayo, kéto, Beli. Tiang ngiring. Kéto maksudnya, Beli. Mari ingat pelaku tadi. Nah, ini, kéto maksudnya, Beli. Nah, Beli. Berangkat, Beli. Asal pelaksana dekat di tengah alas menuju. Sini, kayu gedé-gedé. Punyan kayu gedé-gedé. Oh, anginné mau sisi. Bener. Sarwan taksi, anguci, inuk purwa gumelah alas di alas masuk dah. Yo, Di. Iya, diastun deh raga tengah alas sing ngelah pipis, sing ngelah mas-masan, ya tenang atiné, Di. Ati kéto, pedagang sing ada, Pak. Sing ada belanja. Sing ada, terus belanja. Tapi tak melecaon di tengah alas, eh. Munyin gedé sebes liwur. Wih. Oh, oh. Ini. Oh, oh, boleh nak gedé situ. Gedé siapa tuh? Gedé siung. Gedé siapa? Gedé siung. Gedé siung. Oh. Eh, kan bunyinya. Siung. Siung. Gedé siung. Siung. Tuh, tuh, ini selam tuh gedé siapa tuh? Tuh, ah. Gedé becicong. Gedé siapa? Becicong. Becicong. Ah. Cicong ya? Ah. Cicong wangi apa ya? Wah. Kéné menyedis becicong. Kéné. Cicong. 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 Luh tuh buang. Nah, Beli. Sudah waktu malu makangge. Saja. Apang ke jalan itu, ya, nih. Kasih-kasih, ke jalan aja, nih. Bagus. Oh, itu orang bagus. Iya, bagus. Cang orang bagus. Ah, itu bagus, demen. Oh, ini cetur, nih. Cetur, apa lu kuda? Wah, ini cetur, cetur lagi, cetur. Bintu nanti. Aja nganten terus ini. Jero, jero kena istri. Jangan sampai sira jadi pacar ngajak nganten. Anak lu model pengengkian aja dua dia. Gering heran kan. Model gua sandal, gua genit. Apa namanya? Kenal semua genit. Cerah, cerah. Ih, nak wani dija kéto. Dini marang sing nyak. Jaran di alasé jaran buah. Kéngkén. Cek langsung krepang-krepir koloné. Ngaku meli dulang, ngaku meli bokor. Mana ji kuda aja dulang jani. Ji, 1 M. Wah, dulang bunclok ini 1 M. Aduh. Aja. Nih, mari sekan nih Pande Sugeng nih. Kéngkén tuh. Tuh, wani tuh Pande Sugeng. Apa tuh? Pantat gedé, susu ageng. Dan, Ji. Tapi lagi nawegang. Matur sisip titiang jero nang istri. Yéning dados titiang mangkin. Jero puniki sapasira taler mungkin aku menika jeroné. Wastan titiangé sing ja lén. Wastan tiangé Dur Silawati. Mawet ring Gua Raja. Huh? Gua Lawah. Eh? Gua Lawah. Gua Raja. Ah, kasih paham ya, Li, cara dua dah. Sing tawang, Ci. Gusti Hyang nak primadona ring Gua Raja. Huh? Ah, menawang, Ci. Maradona. Wéh. Di Maradona. Gua Lawah. Primadona. Gua Raja. Mula kuping, Ci. Wah. Ah, saja tuh, Li. Oh, kles mau menyatu. Yén kéto, Jero. Jero sapasira wastané, Jero? Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Agung Istri. Mungguing wastan titiang Madé Jambé. Mawiwit saking panepi siring Wanagiri titiang. Madé Jambé, asané li Madé Jambé. Nih, beli dan masih perkenalan jadi paralon tuh. Ah. Paralon. Hah? Apa itu? Hah, paralon? Apa? Para sayu bodi kayak galon. Ih, masih galon-galon. Ya, cara galon. Saya cepok galon mau balik. Ah. Galon mau balik. Oh. Engkén balon balik tuh. Nih galon nih. Ah. Nih isi keramik. Sini. Ini yang keren juga. Sini kemana? Gak apa yang kecil. Gak apa yang kecil-kecil. Ini. 300 nawang gending. Oh. Ah, 300 nawang gending. Kéwala juta nih, kan? Ini. 300 lah lagu judul kan nawang. Kéwala, Li. Demi cinta, jeg makejang kal korban, kan? Apalagi magending nih, jeg kéto to. Kénten. Terus kalau mau cakap déwa magending. Ada beli kepini batas kaki. Selamane patang sing ongkat. Yén masabat pesu pala malapan. Yén malelep cacahin rebut kuyang. Apa buin lagune kalah-kalah, nyama milah midahang ngaé barah. Pas tinggi nadane to. Nah, pas tinggi semua gending tawang ci, nak awang. Cuma ci Gustin. Cangé to. Suba tawang lagune galak-galak. Luh masare macelana bawah-bawah. Lagu jani bunguté pucuk-pucuk. Serat celana bunguté ngidang nyucuk. Nanging jani beli lakar sayaga. Karena kepin sesaran lagune nyekut. Tiang setata bareng jabari. Kal dampingin masih johan. Yén tiang dadi punyan cempaka ané nyet. Bup, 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 bup. Beli kal dadi dangap-dangapé. Maka perjelengkep di panjang ati. Oker, oker, oker. Ya, ya. Ya. Iya, Li. Tuak to. Ya. Yén tiang dadi sukses saking apa kalah. Beli kal dadi tukang opané. Congkokin, kirim basa Pritus. Adi main bendo. Bendo. Main apa aja? Nyanan suit PKB. Sing beres, ngomongné. Yén tiang dadi pala motor ané not. Beli kal dadi tukang sensoré. Kondang nih. Ananging gosokin ban disensor. Gruwet, gruwet. Adi sensor ya, Mi? Langsing metik-metik ngobrol model kéné. Sing nyak dadi pala motor. Mat dadi apa? Yén tiang dadi ibunya gedang mabuah liu. Beli kal dadi celuluk. Neng-neng. Udah, aku celuluk, Bi. Nyongkok jadi mokol punya gedang. Rasanya masang celuluk. Kenapa? Tinggal cekut buah gedang. Aduh. Hah? Buah gedang, ah? Ah. Nih. Getahné liu. Liu getahné. Getahné liu deh. Getah apa tuh? Getah-getah. Kan dicopot getahné. Kesut di pangkalé lo. Ratu Dwagung. Sampunang Ratu Dwagung semenia. Wih, sampun. Ngerayu sampun. Magending sampun. Paling melah cek igelé jani. Terus, terus, terus. Cek sing rakan juga. Lawan nih, imbingin deh. Imbingin deh. Sutaluh, Jul. Wih, mataluh sih, oh, malu. Wah. Oh, oh, ada, ada. Ada. Masih. Makan. Oh. Halo, ya, halo, ya, halo. Siapa? Ah, ada. Ah, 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 ah. Tidak. Ya, ya, ya. Ya, ya. Kali lagi kita dalam, Mas, eh? Hah? Kali kita dalam. Kalau apa? Kalau datang. Ah. Kalau lihat sini. Ah. Petantang, petenteng. Tengkeng ni model ni, oh. Eh. Kan mampir itu. Itu, juga genit. Lo nak gitu nih. Sing ada bayun di cak garing. Pas mana juga yang lain. Nih, mampir kok deh, yo. Ya ini, ya ini, ya ini. Nih, deh, yo. Kija. Ini kija. Sepi. Sepi mah bagus deh. Petang juga. Petang bacaanné. Iya. Mudah. Mudah. Tunggu ya. Wah. Aduh. Ini ada, ada, ya. Nih. Apa sih tahan ini? Apik lagi nawegang. Matur sisip Ida Ratu Agung Istri. Yéning kadi asapunika, pikayunan Palungguh Cokor Déwa, titiang wantah sairing. Sekar, Dé. Nggih, misadia sang jaga pacang nyandingin Palungguh Cokor Déwa. Sekar. Nggih. Nih, cari tenggelam, nih. Nah, itu, Nyai. Oke, wantah. Titiang jaga pacang ngrereh mémén titiangé dumun. Oh, gitu, Dé. Nggih. Mangdané mémén titiang uning, tiang madué tetakon jegégné sakadi Palungguh Cokor Déwa. Jeg makéték-kéték jegégné. Senapan jegég, sing lawan léklék. Jegég. Makéték tadi, Dé. Sané mangkin. Dija. Jangan mriki, Mun. Ramé ini, ramé ini. Jangan mriki. Ramé. Jangan. Ramé deh. Ramé deh. Nih, jangan deh. Jangan. Mriki menang. Riantukan titiang sané mangkin niki mémén titiangé dumun. Sing beres. Nggih. Sing beres. Apa orangnya tadi? Aduh, aduh. Dengar, dengar. Aduh. Titiang ini. Deh, adéng deh. Nah, ya, ya, adéng. Jangan. Nggih. Sané mangkin, iki dumun Palungguh Cokor Déwa menang. Dah nak mana deh nah? Nggih, sampunang malih semono dikit titiang. Riantukan sampun manenten kasép titiang. Jagi pamit dumun. Nah, ya, kayak telepon lah deh nah. Nggih, malih semono titiang. Ini kayaknya tadi. Iya, pasang yang itu. Man. Yang pamalih alas. Man, lah kayaknya ini deh, Li. Antos dumun driki tuh. Hal tunggu, tunggu punya dumun tuh, nggih. Pangkut sekarang bener. Ada nih, lain sapi apa malah sekarang peduda orang nih. Bener, dumun driki tuh. Enggak, Li. Jangan. Siap, Dudung. Nang tulis, apa tuh? Lamang, apa di, apa léak? Nginap celuluk buang iki, Dudung, kita lanjut kerja dulu. Non wénten celuluk lemang, Dudung Agung. Eh, manusia. Énggalin juang tiang, énggalin juang tiang. Bagus. Cocok nih, jadi kan ini Dua Agung nih, celuluk buang nih sekarang nih, Dua Agung. Eh, Nyai. Yén di Nyai, bani nyandak berjalan gelahé. Amongkén dia kawisésan Nyai né. Cutet Nyai lakar matiang gelah. Jauh urusan Rasul Dua Agung. Apa rasa Dua Agung? Hah? Udah pusaka. Ya, ayo. Engkén, Cila, engkén, engkén. Engkén. Di panas gitu, terus pegang pandai itu dah. Api. Api. Oh. Eh, Nyai. Jani monyong pesuang kawisésan Nyai né. Mapan Nyai bani nyandak berjalan gelahé. Mati jadi. Nyai lakar mati. Aja, Agung, tebaknya cepetan, Agung. Suasana. Tulungan, Li, tulungan, Li. Nak kéngkén di déwa dini, déwa. Nak kéngkén di déwa bisa betul itu. Pak, tinggalin aku. Sebut peredan. Liu bisa segala semangat. Manyi. Oh, manyi, manyi semangat dulu. Coba dulu. Kayak sebut peredan itu sebut mana? Iya, iya. Wah, anjir, Bang. Manyi, kan, Li? Cén. Sing nolih. Mirip. Idéwa, yén yén betul Idéwa itu. Iya, Bli. Yén ya, Di. Iya. Yén ngomong yén beli, beli kal ngalih dia jani. Mari capek, Bli. Yang orang aneh ini. Ayo dia ke orang itu, Bli. Nah, da to sangetang adi. Adi nang muriang malu maseh, malu di puri. Jani beli lakar ngalih I Madé Jambé. Oh, yén kéto beli, yang ke puri malu. Oh, adi. Durusang dulu.